Point ka ham jota na ke hain hilam so kadino na aniti ka sa katal blog ke tabong kana ang point ya basa we brush rok khai phai ha ke tabok ti nyung nai tani hamale brush rok khai phai be ok khale wa ti nyung man ek tum ka ha chini skin rong ni bangai ta belai ka ha ke tabo ang ti nyung nai ke tini ke ang bara bu thang sinai ke bon tàu basa we mai rok sa we bon pore ready ang nai tung mani si tung mani ha ka basa tung kapal pul malia hai tok kobor ha si ang ma tong si wo tung mani no go tong to te si tung mani ke o ko tung ma zara wo sunscreen belai khenang ko mani tani hamale no go tongui bu phatar thangai bu sunscreen phula nang tani hamale bo jini skin no protect khayo ta UV rays rok ni protect khayo ke bon ang ta sunscreen rok phuli tongo tani hamale no go tong phasi tung mani hai sku tung ma hai ha smang ke ba jate mkhang ro nosto ta ang thang hi ani already se ang tik sa sakang rogo ang tik sa striper rogo shia sa skin care rong ni bangai ke ba ani already sa mkhang ro ha ya pores rok tong kisa masa ke ba tabok ni chiming ke na mane te sa sakang ni chiming na ang skin care khaiwa ni seng la hang ke tabok kisa skin rok busolai tong hi ma ho skin care belai ke khaya nang ke mang ke na ama bani blouse rok tor ko bai he sui tong ke tabok sang ama bai mai sa lai wa ni hinai tong go bong bu sa ya ko ke tong ke ba bak sa ke sa lai sne hi mani bong ke mai khur thang ta ba ang khur tong ta ke ta bak sa ama bai mai cha wei ko rok sa te mai rok sa lai ni ang ta bo bara phai pe lang ke ma lai ka dung ma sing pai nai ke ba ke je tong mani ko rok ki sa ma sa lai wei ka ha ya sa lai wei mai rok sa lai wei sing jo to nok boro khai si jong mai cha pra si ka ha ya je mani ko rok sa lai wei hai tong prong ke sa tho ya hai ke mai cha prong ke sang ke sa tho ge sa lai la ha ke obo bu si bu ke bu kha rok nang ta bo ha ke sang ke aso ge ei mai cha pro rok ko rok bidi ke family ka sha ma sa lai mani ba ko rok te sa tho ko cái tao bên là tao bảo aso cái máy sẽ tới ama bài cọc xả lại trong này là cọc xả với máy sẽ tới máy bay mà rок xia rồi cũng bay ta cọc xả tới rồi máy chả là hàng cái aram nang bara sok phai ha finally tao bảo sari phang sok phai jak tao bảo 10-15 baji dong tao bảo bazar rok thang với phai với tao bảo vậy thì sự thang phai tao bảo lên là với khai phi lang cái nó khana ang bara sok phai ha tini phai ba tung mani tini hai ke jibono tung ya khona hima ho asuk daro ke tung ha nge nong ni mui ro mu sa toi phei ja ya hai tam bu sahodi ma do si ke talaron thang to ha ke nu kho lang ko kok salai mani leng phai yo ya mami ro ma sung nai ta ko mami sung nai ang leng mani sari yo si sok phai siung ke ba leng lai tong hang ke ba duk pai hang ke ta bo nong ni mani ro ki sa masa to ma no phunung nai jar na ang tama to bo kha ke bazar ro bthang ko pha ber ma ro kri ke ber ma ro na wei ke ber ma ne asol ke bos nang dia de bang ko no thang dei ma nai ke ta bo ani ang nong ni tama to bo kha ro ni no phunung nai cái này tông đi ăn blog nó bay sạc cái ta bóc nên nó ăn mới được phun nó cái mà mình xuống ăn thì cái thằng lại này sao lên nắng này bị lên phải vô giờ cái nó ăn mới được phun nó cái này bên bên mà mình xuống lại này among khi nữa ăn ta bóc bazar thằng đi bay tàu mà nè thà sự tông người zombie nó gạt yếu thằng cái phun nó thôi à khả này đây zombie mà nó bay chơi mà nè thay thằng với bị stuck á nó có stone cả bằng thì mình khác có bao giờ bóc hay hả cái bà mình kêu một cái sọt tươi ăn sọt tươi sao một số bốn sọt tươi bay tao bố bu đọc ra này cả cái nó ra liền mình kêu một cái bed mà ăn một cái hai xính đã sưng nữa tin đi bazar mình kêu ăn một cái nàng non đi tàu mà ní lệ ăn một vai rin tin chỉ vai nhớ lại vai bỏ tay phải nữa among kena ang 2x spicy noodle
เลยเอามาให้ในแพ็กเกจเลย 2x spicy สิจักบ่Oke, aku terangkan pai pai pema ni, ama dhania gora, ama garam masala. Oke, ang nong ni tau man Hykhe ne dal, rang kerei, mai kerei perang ke dal masawa. Dal, among ke mai perezak mai gora, mai awarawan ni. Among ke thok 1 liter, thok azai, mai sungta nakra awak khai sa jang nai. Nagaragai tha ole ken rong no ani ang toma to ba ani hathi rok phunu ro bai la ha ba ta ke main ke mei ke na ang direct no gati do thangai kitchen na thangai sungni par phunuk sinai ta bok masana nai khobo no ang favorite mei ke tung phlamani ta ba tung phlamani ta sadi thia nai tongo ha pa ne sawale nang nai ba masung nai ke ani hathi rok ta ba ta bono tilangai amo bidi makai beni ko kitchen no thangai ke bono ya thapiro swar tam be sibu ke nrok bai mami sung prah malales ne kitchen no malales ne ta bo mani rok bidi khaigra ne ban pare ready ung prah malale pis ne ke nro nai tung ti an blog no saya sa ke like share comment ro ke di subscribe to khai di ke comment bo khai di like ro di like khai di ke share ro khai di non di dol ro bai ha ke si and subscriber ro snai one ke family ka lai ni dai ti ke asuna ke tabok mami sung lai ani Chicago tini bazar pai to mani atrabla bazar din ba tini ke Chicago bo pai te phela ha ke tabo ke mine preparation khaile snai ang masla already hol pai la ha ke tabo pi jotei ni na la ha ta pi jotei se holoi ro na ke te sang ke rawoi ro na ke tabo pi jo holoi na wai ban pare mix khaile snai blai ani mai hobok bo ba ya thek ke mix ke toy phela ha tini atrabla bazar bele ke atrabla bazar toy phela ha ta kita bo mosla rok bulai grasne ang already mosla hul paijak jira hasing risum gurumoric ke piajo mosok rowi hul paila hata mosra gurisi hai pan ang mix khai hai emo pilang kita bo ngona thowa jira rowi sotei kisa marnai ko sotei donya gora garam masala rowi ang bono kaha ke mix khai snai ta kaha ke mix khaiba nang tane homale mosla nang sumaya hinke thogya khana isi ang ka dor ke mix khainai bono ta bo mosla rok soti rok bai lang ka bono ka ke mix khainai taba ke mui rok ke mix khai bi ha ta ke box halai sinai hi gas romasi an gas thapa handi hi ang saya de jani sakane blog rok nai tong nai rong ki sinai an gas thapa sa hali yang ke bon ha off khai phi si ha on ma khai phi si wo ke tal ma pai ni ha gas thapa hali ya duk la ha belai pa ke ba je ang bara phaike bo bai sungma ning ke tabok prai 6-7 বছর kai to ha ke ba hali ang to ha gebon khoro ses ka ke phaliang to ha ka gebon ma pai ne ges ba katal ke tabok mui box awi mai box ai ros nai gebon padai tung mani si ang ka ke video shoot khai melia ke nong ni bo phai mani ba leng mani si video shoot khai ros bo ha hai ki sa masa ki si khai rong mas ke tabok mui ke ne buti ro ni ung to hata ada buti ro roi do nai buti ro bai ta kya is monai la ha mojak sim ko hatta kise buti ganang ke narak sna ke last to garam masala ro resna ke miya bu side to rugu tongo ke ani block ke ne tini ni ani block ke oron pais na leng maleng saban ke ndro ma lepis na anti ke sa katal blog